jangan marah-marah. Hari ini Kak Zu nak klarifikasi mengenai minta maaf semua. Kalau semua orang gundah, marah, kecewa dengan diciplaknya oleh rakyat Malaysia. Dengan ini Kak Zu rasa, Kak Zu mengaku bahawa lagu ini asalnya adalah daripada Indonesia. Nah, sebelum lanjut ke videonya, akhirnya warga Malaysia benar-benar meminta maaf dan klarifikasi dengan tulus bahwa dia sudah mengakui kesalahan karena menjiplak lagu Halo Halo Bandung menjadi Hello Kuala Lumpur. Warga Malaysia juga ternyata baru tahu bahwa itu lagu asal Indonesia Bandung, coy. Dan ya, karena klarifikasi dan permintaan maaf langsung dari warga Malaysia, netizen Indonesia menyatakan bahwa permasalahan ini katanya benar-benar clear. Menurut kalian gimana? Nah, oke, tanpa basa-basi, kita langsung saja reaction videonya bersama-sama. Oke, let's go. Salam serumpun rakyat-rakyat Indonesia, kawan sahabat-sahabat Kak Zu di Indonesia. Jangan marah-marah, bawa bertenang. Jangan marah-marah. Hari ini Kak Zu nak klarifikasi mengenai video Kak Zu. Sebenarnya Hello Hello Kuala Lumpur bukanlah diciplak oleh saya. Bukan saya cipta lagu itu. Mengikut Esra Awani, lagu Hello Hello Kuala Lumpur telah dinaikkan oleh satu channel YouTube lagu Kanak-Kanak TV pada tahun 2018 dan dinaikkan semula pada tahun 2020. Dan setelah semua orang marah-marah, sakit hati dengan post Kak Zu, Kak Zu membuat sedikit kajian dan Kak Zu tahu bahawa lagu Hello Hello Bandung diinspirasikan oleh peristiwa Bandung Lautan Api pada 23-24 Mac 1946. Dan lagu ini dicipta pun pada tahun 1946. 1946 diubah 2018. Dengan ini Kak Zu rasa, Kak Zu mengaku bahawa lagu ini asalnya adalah daripada Indonesia. Minta maaf semua. Kalau semua orang gundah, marah, kecewa dengan diciplaknya oleh rakyat Malaysia. Saya pun tak tahu siapa yang mengubah lagu ini. Saya pun tidak tahu siapa owner untuk channel lagu Kanak TV ini. So, bukan Kak Zu. Dan dalam video saya, saya kata lagu ini adalah sebagai hiburan apabila saya mendengar versi daripada Kuala Lumpur, Hello Hello Kuala Lumpur. Dan saya tahu Hello Hello Bandung mempunyai sejarah di sebalik lagu tersebut. So dengan ini, jangan gundah, jangan sedih, jangan marah. Saya mohon maaf jikalau posting saya membuat rakan-rakan di Indonesia marah dan geram pada saya. Yang penting, video Hello Hello Kuala Lumpur bukan saya yang cipta. Saya hanya memuat turun sebahagian saja daripada YouTube lagu Kanak TV. Nah, gimana pendapat kalian tentang klarifikasi dan permintaan maaf dari warga Malaysia tentang lagu Hello Hello Bandung yang dijiplak menjadi Hello Kuala Lumpur? Oh iya, BTW sedihnya sampai saat ini pemilik asli lagu Hello Kuala Lumpur belum klarifikasi dan permintaan maaf apapun di sosial media. Sudah jiplak nadanya, liriknya gak ada yang diganti, cuma Kuala Lumpurnya saja. Belum saja meminta maaf, coy. Astaga, padahal sudah viral, men. Biasanya kalau udah viral tuh cepat-cepat klarifikasi lah daripada diserang terus YouTube-nya. Apalagi kalau warga Indonesia menyerang tuh sampai merepot-merepot atau... Ah, parah. Oke lah, itu saja video kali ini. Jika kalian nggak mau kelewatan video terbaru tentang Malaysia ini, oke? Bantu gue subscribe dan aktifkan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke, gue Gensadi Rahman mengpamit. Sampai jumpa ke video selanjutnya. Bye-bye.